Tapanuli Utara berbudaya Batak Toba. Globalisasi mempengaruhi kelestarian budaya. Bahasa dan budaya mulai ditinggalkan generasi muda. Pembelajaran kurang maksimal karena tidak adanya pedoman kurikulum budaya Batak Toba sesuai fasenya. Horas, i ma tutu implementasi muatan lokal budaya Batak Toba di Kabupaten Tapanuli Utara. Budaya Batak Toba tidak terlepas dari dampak perkembangan global dan modernisasi yang pada gilirannya dapat melaminir dan mendegradasi budaya etnik dan lokal yang dikhawatirkan semakin tergerus, bahkan hilang. Marhata Batak nunga gabe songon sada hailaan. Jala dihilala nasida molo marhata Batak nunga gabe songon hatinggalan jaman. Maka di Tapanuli Utara kita laksanakan pembelajaran muatan lokal budaya Batak berupa mata pelajaran tersendiri, mulai dari tingkat PAUD. Dalam struktur kurikulum lahirlah inovasi, i ma tutu implementasi muatan lokal budaya Batak Toba di Kabupaten Tapanuli Utara. Melalui rapat kedinasan tentang penganggaran, penentuan tim, dan membuat payung hukum, yaitu Perbup. Pertemuan menghadirkan pengawas, kepala sekolah, guru dari jenjang PAUD, SD, dan SMP. Tim juga melakukan kunjungan ke pusat kurikulum, Dinas Pendidikan Sleman, BPMP Sumatera Utara, akademisi Universitas Sumatera Utara, sehingga terwujud inovasi i ma tutu. Selanjutnya, sosialisasi kepada kepala sekolah PAUD, SD, dan SMP, serta bimtek guru muatan lokal dengan melibatkan media. Molo dao do jabuna, boasa boi ro ganup ari? Ia serra on, sai torus disuru mulaulaon. Holi-holina na gabe pangkona, siubeonna na gabe unokna. Tangan dohot dainang. Andor ras, andor ris, andor ni Simamora. Sai horas ma ia jala torkis, jala gabe, jala mamora. Sudah ada pedoman kurikulum muatan lokal yang diterbitkan oleh Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Tapanuli Utara. Dan siswa juga sudah lebih mudah untuk memahami karena mereka sudah punya buku. Terima kasih kepada pemerintah karena kami sudah mendapat buku pendidikan budaya Batak Toba. Inovasi i ma tutu dengan kurikulum muatan lokal budaya Batak Toba membantu saya membuat pembelajaran di kelas. Selaku saya ketua komite, saya sangat bangga dan senang karena fungsinya adalah melestarikan budaya. Muatan lokal di Kabupaten Tapanuli Utara, kita sudah lama menunggunya. Kami dari Komite SMP Negeri 2 Tarutung sangat mendukung dan berterima kasih atas program ini. Saya sebagai orang tua SD, SMP sangat mendukung adanya inovasi i ma tutu. Survei membuktikan inovasi i ma tutu bermanfaat. I ma tutu telah membuktikan bahwa ruang kelas bisa menjadi jembatan yang menghubungkan masa lalu dengan masa depan tentang jiwa dan identitas bangsa, sebagai penguatan jati diri bangsa dan sesuai dengan semangat Asta Cita Presiden Republik Indonesia dan arah pembangunan 2045. Inovasi i ma tutu untuk negeri. I ma tutu, i ma tutu, i ma tutu.